Omoisiri wa gavana Simba Arati oitoroka norende naki akora. Kumboka gocha hata iga mwensi. His Excellency Gavana oikire iga iga Simba Arati. Tupe sauti ya mziki kabisa DJ. Minyoka gocha abasae baria bagocha minyoka gocha. Minyoka gocha. Egento egetang'ani, mbuya more? Tongeria mbuya more? Mbuya mono baba, mbuya mono, thank you. Ntagete ng'a nse ase obwango. Eproject eye negenderete gose tegendereti? Abanto baate naki ende enki eke egokorekana iga? Eh? Chisiasa babwate. Momaete eke nekerubo. Nonya bono nabore abanto aba bakorire egasi, torochi bakorema korwa inse, bareta amaraba, nigo amaraba nigo igoro aria bakorusia, babeke maiga mpaka omotienyi, umeniambia mwezi wa ngapi? Mwezi wa nne mtakuwa mnaona zina chuma zinapanda juu. I want to thank you, you have done some good work. Na naona kwamba mnaendelea, mmeweka mpaka perimeter wall, naona kwamba kuna, pale ndio mnalala, naona mmeweka mpaka nyumba vioo ana office. Baadaye meti manya echi ne chibesa chie county twabaire national government ntogende togosukumana na barabwo torore gose mbabeke chibesa chiri batopromisete intwe twarwete 250 million nachi echi chigendete gokora egasi chiri chire 250 million ntotagete torore gose eserekari enene ngochibekere ase supplementary. Egento gia kabere, ekero twarenge igaa, ntwatebete ng'a abanto baga iga bakore egasi iga. Lakini bono, omochando nore ng'aki aye ogoteba ng'a ngoko tori gokora gasi, nomanyete koringa echuma. Echuma. Omogaka oyo, abanto aba bakoroka etokobaroka ng'aki? Ba benders ba nechuma konyeringa lazima otware obomanyi bwokora ki? Ase egasi eyende omong'ina tegerera gose aiga egasi nere oyo okoboko, egasi nere oyo okogendia ecractor, nere oyo okoereria amagena. Egento ng'e wale wale contractor mko hapo especially kupeana mawe hawa watu wale ambao hawana skill wafanye hiyo kazi ndo. Lakini tobasote ng'a otagete obe esupervisor, tomaeti ng'aki echuma egokora ki? Ekebiro ng'aki gekobekwa, ng'a otagete obe esupervisor. Tekonyarekana. Toigwanaine? Aye yaa obwate etuki, ng'aki gwateba? Aa chibesa nachi bono tokoreta siasa iga abwo. Tiga econtractor ekore egasi. Onye koigwete chinguo chia okore egasi, okore egasi. Onye kore a lazy person ng'aki tokomoroka? Omworo. Aye genda onya gochoka na iga aria, omonto gocha korusia orusirie chilifu chiaye emerongo ebere ogorere eng'ombe, oigwe endamwamu. Ntoigwanaine? Egento ntagete mbori neke iga. Bari bari more iga, ng'o okorosia endagera iga, omonto nare okonya ebitunwa iga? Mbaroo. Bono etuki na obong'aini, monto tagocha kobeka ikonda akorusia mwao, inchuo iga ekero ng'a kende nkero oranyare gokora, naye okore ki? Okore. Gose nabere igo? Nabere igo. Igo.